Neke nekai nangchipidetlo, nangphan ning nangkehang along. Bonta, ne nanglongdundedetlo. Ko-an akopai kethe abangphu, la nangphan akejoi pen nangkelongdun abang. Mantu ne, nangli lapuson dolo ma? Mat ne pen chetonglo. Ning chedok ning chehanglo. Lam chingki chethanlo. Abe dolo. Chebohong chingcheklo. Kachingki ingtonkoklo. Kachongthui kachobai longlo. Nangliphan nang-o tekang buplo. Lapen nangli ning runhuplo. Chipu thekthe, mo ephrang lapuson akai longthuji lang ne, mate longlelo ne. Lasi nangli ning ke-oi pen, nangli ning keduk pen, kachiru kaningri pen, nangli kai aphan chepahengno ri. Nangli kai ta, nangli ning karong pen le donon, lapen anut kaprek aphan ta kai ta ning parongnon. Ili eson kechokche an tame, so pirthe along monit atum nangtengnedet titi, aphrang ili ko-ansi keme ma, labangso alam mathathedet titi. Kachetong nangji ta akenangsotlo. Jongsi ahok akanghon pulote, athe langdungde pulote, ke-e chok anvet ke ajat aklim ta arong man un-e. Ne karjulong, non ke nang ta nangning kachedok nangning kachehang atovar alongsi dolo pu. Lasi ning chebipon tha. Mo arnisi halabangso amonit nangphan nangtengnedetlo pulote, nang akereng nangchirui ke nangchirui longji. Bonsitame kedo nangning ingsamse lonang. Ekai along kemesen abangphu atum vang ke vangvekji, bonsitame apor ateng pen vangvedet titi. Nening ingthin ta pirthe aphansi non ke kapherelo akehai. Do-an araki ta non ke vir-etlo akehai. Ne ta thesere aphan theklong pensi monit atum aphan chinilo. Akedok athesere pulote arlo angki chodet titi. Lasi monit atum ta athak me-o tahai, arlo hengnodak titi. Ning chebitha, aning kithi pen kedam abangphu atum puthot vangthu tahai. Bonta aning karong ingnek hing pen kedam abangphu atum aphi nangchiruirelo. Kopi amonit atum lone, koson amonit atum lone, halabangso amonit atum aphan ta ilitum matha un-e. Erikan erijak nangke-ot kepachip anta thekthesi aning angthin nangkechipiji aphan anta nangkematha damdam. Jonghe le ahokpet alamthe pusitame, jongsi kachingki mate kachethan arji pading-olo pulote, kechokche alamthe athek ta soselo, labangso alamthe kemanji. Mantu ne, ili kesung apor ahut komatne abangphu idung vang pen matha aret nangne, ne nangcherapdunji pu alamthe karjulong anta isi adovai atenglo. Ili monit atum kethek kere kar-i, kethe keding kar-i, labangso ajoine pen inut kemesen amonit, inut kemesen abangphu keman nangji aphan tengnedet titi.